nangho atahsan lou ho lah a, taona manga, hiche Pathen a kon ahipoi. Hepa, hiche thil hi nangman sumit in nang subei in tia taona nei jong na um uve. Ka lhacha teni chunga ka koi thilbol theina loupi tah hi keiman sulang naipong kating. Ajeh chu melmapan suhlhuh ding le suhmang ding agu jinge. Aman nalou dingin vantil hattah keiman koi nang kating. Anikho jong hung lhung tei ding ahi. Ajeh chu hiche thaneina hi Satan jouse lenggam suhbei theina tha keiman ka koi got ahi. Atahsan lou ho nangai phauvin. Nangho chihna le, nangho hetna le, nangho chihna in, amaho kiuseh bou tao thei ham nati uve. Amaho kiuseh bou taona hi ding ham tin nasei uve. Veuvin. Keiman ka kouna o jalou hiuvin lang. Chulai phong gin le da gin le keima kivahchoina gin hi ging lou hile. Tuni hiche tahsa hi keiman ka jah ding angai e. Ka suhlat ding aum jeh in hiche tahsa tuni ka jah angai e. Nangni kah a keiman hiche tahsa hi ka jah angai e. Aphat cha hiche thil ho hi keiman ka gontoh a ka suhlah angai e. Keima kahung tai. kadeilhen kachate ngailutna jalin keiman vanmun kalaltouna mun seraphim hon eivahchaina mun u sangin, hiche tahsa a lhagao a neivahchaina mun u keiman kangaijon, kalhangaijon, kangailut chate building in keima kahong e. Vanmuna vahchoi la, o kajah chu lhagaova vahchoi la ahin. Chulai muna kajah, tahsa a kasem, keima eivahchoi dinga kasem, kalim le melpua kasem kachaten tahsa a keima eivahchoi nau, o keiman kangainom joi. Nangho vang mi hampha nahiuve. Van miten jong a-otchah nau nam miten ahiuve. Hingjing hatchungnung Pathen in angailutna avil achate ahiuve tin van miten jong na-otcha uve, kipah uvin. Ahin, tunin nanghon hitin nasei uve, hiche kamchanga hung kondoh thu hi mihenga kon hilou ding ham? Ajeh chu Thuphon ahung vil ni jengin jong athusei ahitin akibang jing jengin akikhel deh poi natiuve. Phaten ngaiuvin. Keima hingjing hatchungnung na Pathen u kahi. Keima hingjing hatchungnung na Pathen u kikhel tih neilou kahi. Keima jong kikhel pontin, kathu jong kikhel pontin, abul le ale, Alpha le Omega, hingjing hatchungnung na Pathen u kikhel tih neilou kahi. Nanghon nachih nau le nathep nauva, nahetgil nauva kona kholdoh ding neigot uva le hethei ponte. Ajeh chu keima hingjing hatchungnung na Pathen u kahin. Nangmaho hetgilna in neikhol uva le, neikholdoh jou pouvin ati. Nangho mihem lunggel suhtoh a, kamchanga kavilna o suhtoh ding, kholtoh ding nagot u chu, kholtoh jou pouvin ati. Ijeh inem itile keima hingjing hatchungnungna Pathen u kahin, nangmaho hetna chana kholtoh jou hoi kahipoi. Vannoi kapeh kathu jong khel pong kating. Nangho kavilna, ka-o a kahoupina thucheng jong khel ponge. Ajeh chu keima hatchungnungna Pathen u kahi. Kikhel ti neilou, aiti a kikhel lou, tonsotna kikhel ti neilou, hatchungnungna Pathen u kahi. Nangho atahsan lou ho lah a, taona manga, hiche Pathen a kon ahipoi. Hepa, hiche thil hi nangman sumit in nang subei in tia taona nei jong na um uve. Hitabanga sumit hoiya hung kahipoi. Kangailutna, kaloupina toh, hiche ho chu sumolpho ding le kaloupina sulang ding joh a hung kahi bouve. Ahin nangho vang hi mi hampha nahiuve. Ahin nangho mi hampha nahiuve. Tahsan a, kibulphu dan a, hintui thingphung, mun phalai a keh, ga phatah tabang nahiuve. Aphatcha ga a, thingphung hoitah ga tabang nahiuve. Hiche ga chu keiman kalo khom ding, thingphung ga phatah tabang nahiu ahi. Vadung, Tuiphung muna keh, ana do jing, ga phatah tabang thingphung chu nahi ve. Aphat cha ga do jing, thingphung tabang nahi ve. Hiche ga chu keiman kahin lo khom ding ahi bouve. Ahin veuvin, mun phalai a keh ho chu keiman kalo ding ahin. Ahin nangho, mun phalou le lei phalou laiya ga sogu ho, ahamse nahi ve. Ijeh inem itile, mun phalai a ga ho chu keiman kalo khom ding ahi bouve. Mun phalouva ga so pouvin atin, aga lou tengle, hiche thingphung chu mun phalou ahi jeh in panna bei hintin, aphung hung go intin, thil dang a kimang taponte. Go vam a pang ding ahi. Hiche hi keiman vannoi pumpi kapeh kathu a jong kahilsa nahi talou ham? Tun nangho vang mi hampha nahi ve. Ahin nangho mi hampha nahi ve. Tuidung mun pha a keh hin thingphung tabang nahi ve. Aphat cha ga a tahsanna keima angsung bel nahi ve. Ajeh chu hiche thingphung kiti chu eitin ga jing intin, ado jong go pontin, aga jong pha jo cheh cheh ding ahi bouve. Hiche thingphung chu nangho nahi ve. Hiche thingphung aga chu nangho nalhagao u chu ahi bouve. Hiche vadunga tui chu keima lhagao, nangma ho nasuhing pau, keima lhagao chu kahi bouve. Hiche hin thing chun ga aso tengle keiman lakhom inge katin, aphat cha keiman kahin lokhom ding ahi bouve. Hiche lokhomna nikho jong chu hung nai tante. Ahin tunin nangho kangailut kachate, itiham a hampha nahi tauvem? Thingphung chu twi toh akijop lou le agosa ahi bangin. Nangho vang hiche twi meimei hilouva, hin twi phunga kijop mat tabang thingphung chu nahi tauve. Hiche chun nahon ga pha hin sovin atin, hiche nahung ga diu chu keiman kamu masa tan ahi. Chuni teng chule hiche ga pha chu keiman kakhut tah a kalou khom a, akoina ding dol tah mun thenga chu kakoi khom ding ahitai. Hijeh chun tunin ka angsunga hung kikhom a, hiche dokhang chunga lungtheng tah a tahsan a ihung bel ho, mi hampha nahi tauve. Tunin kalhacha teni nana jui u hi kipah uvin, mi hampha nahiuve. Keiman kana tisa hilou ham? Keiman kana seisa hitalou ham? Hiche kami manchah pa le kalhacha teni a kona hin twi hung longdoh chu nahin don diu ahi, kana ti hitalou ham? Hiche chu tunia guilhun theina dinga keiman thulhem manga kahin sei ahi bouve. Nangho kipah uvin. Ajeh chu, hiche hin twi chu aiti a kang talou ding. Hingjing hatchungnung na Pathen u keima tah kahi. Nangho mi hampha nahiuve, kipah uvin. Ajeh chu hiche hin twi theng dona kiphutdet chate nahitauvin. Hiche hin twi theng don dinga kahin vil, kangailut, kadeilhen kachate nahiuve. Kalhacha teni chunga kakoi thilbol theina loupi tah hi keiman sulang naipong kating. Ajeh chu melmapan suhlhuh ding le suhmang ding agu jinge. Aman nalou dingin vantil hattah keiman koi nang kating. Anikho jong hung lhung tei ding ahi. Hiche thil loupi tah chu suhmang tei ding hi melmapa kigotna. Melmapan hiche thil loupi tah hi suhmang ding atohgon thupi pen ahin, hijeh chun vantil hattah Michael vantil in Satan angsunga kona Mosi long achudoh banga, vantil hattah Michael keiman kasuhtup ma. Hiche thil loupi tah chu katohgon asuhbulhitna anikho jong hung lhung tei ding ahi. Ajeh chu hiche vantil thahat tah Michael suhtup louvin keiman amani chunga koipong kate, ajeh chu Ajeh chu hiche thil loupi tah hi amani a kona melmapan guhdoh thei dingin akilang thei nalai jin. Hijeh chun ima alo thei louna dinga keiman vantil hattah Michael suhtupsa kakoi ding ahi. Ajeh chu hiche thaneina hi Satan jouse lenggam suhbei theina tha keiman kakoi got ahi. Hichu melmapan akihet jeh in amani a kona suhmang ding le chudoh ding akigo jingin, hinla keiman phalpong kating, ama sanga hat jo Michael vantil asuhtup ding le agongtup dinga keiman kasuhtoh soh kei ding ahi. Kasuhtup ma kakoisa ahitai. Ajeh chu hiche thaneina hi tu khanga ding le Keiman kahin vil kanam nahi nau le. Ka lhacha teni amani a kona kahin vil thei nau. Hiche muna chu, hiche muna kona chu keiman hiche thahatna chu hiche lai muna chu kakoi lou le, hoilai a ba kakoi ding hitam? Ajeh chu vannoi mun tina hitabang keima vilna jong aum khapon, um jong umpon tin. Ajeh chu hiche kavilna mun mama chu keiman kathahatna le kathilbol theina hatpen chu kakoi ding ahi. Nangho kipah uvin. Kahin vilna mun meimei hilouvin, kathaneina le kathilbol theina, kaloupina, kakoina mun, kamanchah lhacha nei nahi jeh uvin kipah uvin. Ajeh chu hiche thilbol theina le thahatna hi namdangte chunga keima eitahsan le kathupeh banga chon ho chunga jong keiman kakoinan. Namdangte chunga kalhacha keima eikohsah a tahsan a chon ho chunga hiche thaneina keiman kakoinan, ahinlah hitabang hin kavil pon. Nangho nam mite vang hiche thaneina kakoi go hilouvin, kangailutna kavil nam mite nahiuvin. Kathaneina le kathilbol theina loupi tah kakoi le kavil nam mite nahi jeh uvin, mi hampha nahiuve, kipah uvin. Veuvin, amaho vang kavilna chang jou pouve. Nangho vang Nangho vang kavilna changa, kathaneina, kathilbol theina, namdangte chunga kakoina sanga hatjo, kalhacha teni chunga kakoina nam mite nahitauve. Nangho kangailut le kavil nam mite nahiuve. Hijeh chun kathilbol theina le kathahatna jong Namdangte chunga jong kakoi nan, ahinla nangho nam mite hi kadei lhana kavil nam mite nahi jeh uvin, amaho chunga kakoi sanga loupi jo le thanei jo kalhacha teni chunga kakoipeh nahi tauve. Chutilou hile, kadei lhana kavil nam mite nahilou ipi nakikhetnau um ding ham? Vannoi miten nahi hih u jongle, keiman kahet nam mite nahi jo jeh uvin kipah jouvin. Ajeh chu hiche vannoi miten amu sang le angaisang sanga keiman kamu sang nam mite nahiu hi chungnung jo hilou ham? Hiche thil hi keiman kana seisa ahi. Hiche vannoi mite henin keiman natung uving kating. Hiche vannoi mite henin keiman nasulang uleng, amaho lungthim sunga agiloupa melmapan nahin tong intin, engsetna nangho nam hi suhmang ding ahin got diu ahi jeh a, keiman koima hetsah louva, vantil te ho jeng jong hetsah louva, tunia keiman kangailut nau, kavilna hi kaphondoh ahi bouve. Hijeh chun veuvin, van mite le vantil te jeng jong alungkham uvin. Iti lom lom a hiche nam mite hampha hitauvem? Iti lom lom a hiche nam mite hi hingjing hatchungnung Pathen in angailut chom hitam tin alungkham uve. Ajeh chu semtil a pat keiman nangho vil ding hi kana gonsa ahi bouve. Hiche thu hi vantil ho le van mitheng ho jeng jong kana hetsah pon. Keima tah in kakamchang tah a tunia kahung phon ahi bouve. Kana hetsah masat lou jeh uvin tunia kangailutna kavilna kahung phon hi amahon jong alungkhampiu ahi. Ahin vannoi mite mitmo din vang imacha nahi pouve. Vannoi mite mitmu din vang musit le noinung pen in namu uve. Ahin, keima mitmu le van mite le vantil ho mitmu a, achungnung pen a kalhen nam mite nahi tauve. Kipah uvin. keiman kathua kahoupi nau. Deuteronomy 4 nasim lhau ngai e. Nasim lhau ngai e. Hello. Bung 4. Hichun Mosen mipi jah a, Pakai, napu napateu Pathen in napeh gou u gam chu lutna chenpha ding nanom uleh, kahil u danthu jouse hi nit uvin, kathupeh hi belap dauvin, pai jong nei hih un. Kapeh u Pakai na Pathen u thupeh chengse nit soh keiyun. Peor monsanga Pakai thilbol namu cheh u ahi. Chukoma Baal doihou jouse asugamin, Pakai na Pathen diuva kitah jing, nangho vang tuni geiyin nahing nalai ui. Pakai ka Pathen in eiseipeh bangin danthu jouse kahil soh tauve. Gal bolkhuma chenpha nagot konchau gamsunga chun hiche danthu ho chu nit uvin. Danthu ho chu kitah tah in nit leu chun, nachih jiu chu namdang hon mudoh tauvinte. Amahon hiche danthu ho hi ajahdoh tengu, hiche nam loupi tah khun itobang chihna le thil hetthemna anei u hitam tiuvinte. Pakai i Pathen un eiumpi jing bangun, len hen neo le koimacha nam angaichat kom le umpi jing thei Pathen nei aumpoi. Pathen in panpi ithum teng eipeuve. Tunia kahil bang uva danthu ho ti hi len hen neo le namdang koima anei aumpoi. Kiging phauvin, namit tah a namusau hi nahin laiseuvin sumil hih helun. Aban banin nachate natute geiyin seipeh son sonun. Sinai molsang Pakai na Pathen u angsunga nadin niu thilsoh, aman kajah a mipi gakhomin, kasei ajah diu kadeiye. Chutile ahin laiseuva kasei ngaiji kihil uva, achateu jong kei ginji ahil diu ahi, ati chu. Meilhang jinglel lui, meikhu thim lutlut, vanlaijol geiya meikou pah lahlah, molsang bula iti nagadin u chu nachate seipeh un. Ijatile meikou lah a Pakai thusei najah u chule, melmu louva um nahiu chu nachateu seipeh uvin. Pakai in kitepna nasempiu nanit teitei diu chule, somphengte nia asutdoh thupeh chengse najui diuvin aseiye. Tua nokhum jenga toupha ding nagot u gamsunga nanit diu danthu jouse kahil diuvin eiseipeh e. Sinai molvum meikou lah a Pakai in thu naseipeh petpet un, alim amel umdol namupouve. Naphatna diuvin kichen tah in kihetnin, nachonset lona diuvin houdin doilim kiti poupou, pasal lim ham, numei lim ham, gancha lim hihen, vacha lim hile, tola kithol ho lim le nga lim ham nasemthu theilou diu ahi. Vanthamjol a namu ho, nisa hihen, lhathah hile, ahsi geiyin jong chibai boh dauvin. Pakai na Pathen un hicheng hi vannoi mite dia apeh thilsem ahibouve. Tuni geiya amite nahil bang uva Pakai in nangho hi meilhum sung tobanga Egypt a kona amite hisah dia nahin puidoh u ahi. Nangho jeh a Pakai in eilunghanna napeh got u gam phatah lut lou dia Jordan galkai lou dinga eiseipeh lo ahitai. Hiche gamsunga thiden ding itia jong Jordan galkai lou ding kahitan, nangho vang galkaiya hiche gam phatah khu lo ding koncha nahitauve. Pakai na Pathen un nakiteppi nau thu chu gel jingun. Milim doi houdan Pakai thupeh jeng juiyun. Ajeh chu Pakai na Pathen u hi mi liulih jeng thei meikou tobang ahin, koiman adou thei hoi ahipoi. Adou thei hoi ahipoi. adou thei hoi ahipoi na. Agamsunga chun sotpi chengin, tu le cha nei jongleu chun, hou dia ima milim doi semthun chonset bol hih beh un. Milim doi semthu hi Pakai vet dia thilse alunghansah jeng ahi. Hettohsah a pang dia tunia van le leiset kouva kasei hi nangaidau le, agamsung uva kona chu namanthah loi diu. Nalo got tah vang uva hiche Jordan gal a khu cheng louhel ding nahiuve. Pakaiyin nasuhgam hel diu ahi. Pakaiyin namtin vaipi jalah a thecheh un natin, lhomcha bou hingdoh un nate. Mite gamsunga chu mihem semthu doi lim ho, thinga kisui, songa kisem, kho ja theilou le kho mu theilou, i ne theilou, i cha theilou ho chu nahou diu ahi. Hikoma chun Pakai na Pathen u lunggil tah a hola nahiu le namu diu ahi. Gimhesoh nathoh uva thil ijakai in nalhun den tengu, Pakai hin jon un natin, athua nung tauvin nate. Mi hepi them Pathen ahi. Donda pouvin tin, sumang pouvin nate. Napu napa teu toh akitepna jong sumil ponte. Khanglui lai geldoh un, napen masang u ngaito uvin. Leiset a Pathen in mihem asem til lai peh ngaito uvin. Hitobang thil nasa hi ana soh kha mong em? Hitobang thil soh jakha mihem um tam? Nangho banga meikong lah a Pathen thusei jakha nam mite um kham? Pakai na Pathen un Egypt gama nangho nabolpeh bang uva, nam mite khat nagapuidoh jenga amite dia kisem Pathen khat tou um kham? Namitmu changtah un thaneitah in gam nahise le gal amangchan thil kidang le datmo tampi bolin tijat jat um thil asosah e. Ama bou Pathen hia, adang umlou photchetna Pakaiyin hicheng hi abol ahi. Nangho hilchatnan vana konin oging najahsah un, leiset chunga ameiko theng namusah un, meiko lah a konin nakihoupi uve. Ajeh chu napu napa teu alungset in nangho nalhengdoh un, athahat in Egypt a konin nahin puidoh tauve. Tugeiya nanei jing u hiche gamsunga napuilut theina diuva, agam neite adelmangin nasang uva thanei jo le huham jo nam mite nanojampeh tauve. Hijeh chun tunin geldoh un, sumil lou jen un. Pakai hi vana jong leiset a jong Pathen ahin, Pathen dang aumpoi. Tunia kapeh u adanthu jouse hi juisoh kei leu chun nangho le nachilhah teu dia pha ding, Pakai na Pathen un napeh u gamsunga nachen chen jing diu ahi, ati. Tunin nanghon naja tauve. Tunin nanghon naja tauve. Nanghon nahe tauve. Kathu nit dinga kana peh, hiche vannoi kana peh kathu a konin, kami Israel te tahsa a kana puihoi dan le kana pui galkaina thu naja tauve. Amaho hi tahsa a kanam deilhen, tahsa a kana pui galkai, kadeilhen, kanam deilhen chate ahiuve. Hinla nangho tunia lhagaova kadeilhen kachate nahiuve. Chubang chun tunia nangho kapuina hi tahsa gu hilouva lhagaova jong nasochat theina diuva kapuinau nahiuve. Tahsa le lhagaova kapuinau ahi. Kami Israel te jong apu apa teu khat le ni Abraham kitahna jal a kanam deilhen tia kakou ahile, tunin nangho nam mite jong napu napa teu khat le ni kitahna jal a lhagao a kadeilhen kachate nahi tauve, kipah uvin. Amavang, amaho tahsa kalhen ahin. Nangho vang lhagao a kalhen, kadei, kanam deilhen kachate nahi tauve. Tunin nangho nana gel uvin, vannoi dinga kapeh hiche thu chu ana ngaipha uvin. Ajeh chu keiman hiche tahsa kajahpa, ama lungput a hiche thu chu asuhtoh a, aholdoh a, aman akilom a asei hile tunin hiche lai muna alupna hi adalhah lou ding ahi. Ahin hichu keima a kona thuhing, thutheng, thutah. Hiche chu najah u ahi jeh in kipah uvin. Hijeh chun ana gelpha uvin, hiche vannoi dinga kapeh thu banga chu nangho jong hiche thu hi kapeh nahiuve. Tunin hon gelpha uvin, tahsa a kanam deilhen kami Israel te tahsa a kanapui doh banga, tunia nangho kapuina hi kei dingin ahahsa joi. Ipi jeh inem itile, nangho hi tahsa guh hilouva, lhagao a keima angsung hung lhung cheh dinga ngailutna lhingsetna kapuina hi jeh uvin kei dingin ahahsa joi. Hinlah, hiche katohgon hi keiman kachai kon cha ahitai. Veuvin kami deilhen, tahsa kadeilhen, kami puidoh, kami Israel te, tahsa kana puidoh ahi jeh in, melchihna le thil kidang tahtah Israel te chunga keiman kana lhunsah a kapuidoh ahin. Egypt te chunga keiman kalhunsah a kana puidoh ahin. Hinlah alhagao diu vang chu keiman nangho tobang hin kana gelkhoh pon. Tahsa kana puidoh bang chun, keima einunsun teng uleh keiman hiche tahsa ho chu kana sumang jin. Keima kona kihei mang teng ule, semthu milim doi lai ahou teng ule, keiman tahsa jeng jong kana sugim in, kana sumangthai jin. Ahin nangho vang kei dingin ahahsa jon. Ajeh chu nalhagao ngailu keima napau kahin. Natahsa gu diu hilouva, nalhagao ngailu na Pathen u kahi jeh in, hichun nalhagao keima angsunga hung lhun chehna dinga nachunguva katoh hi kei dingin ahahsa jon. Hijeh chun veuvin, kamilhen kami Israel te, amaho tahsa bou kana ngailun, atahsau kana ngailun. Ahin nangho lhagao kangailut tobang hin, amaho lhagao kana ngailu pon. Hijeh chun atahsau, hiche tahsau chun, atahsau va keima einunsun teng ule keiman hiche tahsau jong chu kana sumang jin. Amaho vang kathu nit lou teng le hiche tahsa jeng jong keiman kana sumang peh jiuvin, nangho vang natahsau jong sumang thai louvin, tahsa le lhagao va keima neijui uva, ka angsung nahung lhun na thei diuva ngailutna a keiman kapui nahiuvin, natahsau jong kasuna pon, kasumang peh pouve. Hichu hilou hile, hichu hilou hile, namelmateu kona keiman nangho mite hi atamjo thisana kalon mangsah ding nahi bouve. Ahin natahsau gu hilou, nalhagao u ani gel a ngailu na Pathen u kahi jin, hiche chu kalhunsah pon. Amaho chunga joh kalhunsah jing ahi. Tahsa kahin puidoh, kami Israel te kapuidoh sangin nangho tahsa le lhagao a kangailut kachate kahin puidoh nikho lai phat ho kei dingin ahahsa joi. Ajeh chu kei dingin nalhagao u kangailutna hi abei thei poi. Veuvin, kami Israel ten keima eisuhmil teng ule, Veuvin, kami Israel ten keima thu nit lou teng ule, atahsa hinkho jeng u jong kasuhmang peh jin. Nangho vang tahsa le lhagao a ka it, kangailut, kachate nahi jeh uvin, natahsau jong kasuhmang peh pouve. Na lhagao u ka ngailutna bei thei pon. Hiche kei dinga, amaho ka pui sanga nangho ka puina ahahsa joi. Tun nangho vang hi mi hampha nahi uve. Tahsa ka nam deilhen, ka mi Israel te ka ngailutna le lhagao a ka deilhen ka chate nangho ka ngailutna, nangho ka ngailutna chungnung jon. Hinlah hichu hethem louvin nangho tunin abang khat in kinelbou tamna nanei lo tauve. Hijeh a chu keiman tunia kasei chet ahi. Tahsa ka deilhen, ka mi Israel ten ka dei banga tahsa hinkho aman lou teng uleh atahsa jeng u jong keiman kasuhmang peh jin. Hinlah nangho lhagao a ka itna asan joh jeh in, keima deilou, keima lunghanna naboldoh, naseidoh teng u jongle, na lhagao u ka ngailut jeh in, na tahsa u jong kasuhmang peh pon. Tahsa ka deilhen ka mi Israel te jong alhagao u hitobanga ka ngailutna ana sang hile, amaho jong atahsa ana sumang ponge. Tunin tahsa le lhagao a ka ngailut, ka deilhen ka chate nahi jeh uvin, keima deilou nachon teng u jongle na tahsa u kasuhmang peh pouve. Hiche ka puihoi nau hi kei dingin ahah joi. Tuni nanghon veuvin, melma a nasim u, tunia na melmate ho toh nachung uva kikhehna kakoi jong nahe nauve. Amaho go hilouvin, vannoi mite dangho sanga jong ka ngailutna chungnung jo kakoina, nachung uva kakoipeh nahiuve. Hijeh a chu keiman ka ngailutnau asangin, ipi jeh inem itile, keiman ka gonsa le ka nam deilhen ka ngailut ka chate nahi jeh uvin, koi hile hiche ka ngailut ka deilhen nam mite chunga galbol ding le dou dinga kisa taphot chu keiman kadinpi uva, keiman nangho dou dinga kisa taphot nam mite chu keiman kakidintepi ding ahibouve. Hichea konin nahekhen thei uve. Chidang namdang te lah a jong keima eitahsan a ngailu tampi aum nai. Tua namelmate ho jeng lah a jong keima eitahsan a eingailu jong aum nai. Ahinlah hicheho sanga chu keiman iti nangho kangailut chom da ding ham? Ijeh inem itile keiman amaho lah a kalhendoh chom ding ahibouvin, nangho vang nanam pumpi uva kadeilhen le kangailut kachate nahiuve. Hiche kadeilhen le kangailut nam mite chunga kikhehna iti keiman kakoi da ding ham? Hijeh chun nangho nam mite kilenpi chu keiman kakilenpi ding. Nangho nam mite kidintepi taphot chu nalang uva keima ding jing ding kahi. Nagalmiteu chunga keiman kalhunsah ding thu a, Isaiah 18. Hiche thu kapeh jong hi, hiche tahsa kajah pa a kona, aman asem thu a, aman ahol thu ahin, aman ahol thu ahile, keiman tu pat tah le chulai alupna mun a hi adalhah lou ding ahi. Ajeh chu hiche chu kei a kon ahi jeh in, hiche thil ho chu um ponte. Nasim lhah u ngai e. Nasim lhah peh vo. Isaiah bung 18. Pathen in Sudan talen apeh ding. Sudan luipi gal. Isaiah 18. Isaiah 18. Nasim lhah u ngai e. Sudan luipi gal lam gamsunga khun lhaving kithin gin akijai. Hiche gama kon khun palai ho Nile lui dunga pumpeng puma kisemin ahung kitol uve. Koima hamsa hiuvin. Sol le kaljang te in lama kile kit un, vadung hon akhan tan chet chut agamu, nam hunei tah le thahat tah, nam miteu, na miteu, melhoi tijolsel ho heng, vannoiya gin le ja um pen ho henga thu hi galhut tauvin. Leiset chung cheng jousen ngaiyun. Molsang voma hettohsah ponlap kitungdoh chu veuvin. Sumkon kimut ding ngaiyuvin. Pakaiyin kajah a, nisa noiya van thengsel bang le phalbi, nisa daitui a Meilhang thengsel banga keiman kachenna vana kona kahin vet ding ahi. Lengpi ga kilosoh masang, apah apulsoh a, aga aminsoh tengle, melmaten Sudan mite chu bailam tah a lengpi bah kilham lha banga asuhmang diu ahi. Athilong u chu vachate le gamsa ho vahna kinei ding ahi. Nipi lai le vachaten kivahna anei uva, phalbi lai le gamsa hon kivahna anei diu ahi, ati. Vadung hon akhantan chet chu nam hunei tah le thanei tah, mihem sang tah le melhoina vannoi mitinin gin le ja aneina gama kona hatchungnung Pakaiyin kilheina akisanna ding phat ahung lhunge. Hatchungnung Pakai kihouna Zion lhanga amaho hi hung diu ahi. Na galmiteu chunga hiche chu lhung jong lhung ahitan, lhung jong hung lhung be nalai ding ahi. Ahin nangho, tunia atahsan ho, kathua kahoupina, Luke, atahsan lou ho joh. Luke 3, nasim lhou ngai e. Atahsan theilou ho, kathua kahoupina. Luke 3. Luke bung 3. John Baptist thuhil lhangsap. Tiberius Caesar leng chankal kum 15 lhin chun Pontius Pilate Judea gamvai. Hiche thu jong hi naja tauvin, ahin nakijamo sah uve. Tun, phaten ana ngai cheh uvin. Ajeh chu keiman, hiche hi John chu lamlen semtoh masa dinga keiman kahin sol masat ahi. Ahin hiche thu chu, hiche lai khanga mite jong chu naja uvin, nakijamo sah uve. Ahin aja ho dingin, huhhingna achan bang uvin, nangho aja lou ho, kingaito pha uvin. Nasim lhou ngai. Lunggil tah in na ngaikhom ute. Tiberius Caesar leng chankal kum 15 lhin chun, Pontius Pilate Judea gamvai apon, Herod in Galilee gambih vai apon, asopipa Philip in Iturea le Trachonitis gambih vai apon, Lysanias chun Abilene gambih vai apon, Annas le Caiaphas thempulen apang lhon e. 17 channa nasim lha ngai e. 17. 18 channa. 17 chan. Sim lha ngai. Annas le Caiaphas thempulen apang lhon e. Hiche pet hin gamthip a um Zakaria chapa John henga Pathen in thu ahin seitai. John Jordan luipang gamkol a ache len, mihon lung ahei uva baptize chang diu, chuteng achonset u kingaidam ding thu alhangsam le. Isaiah themgao lekhabu a chun akisun in, gamthip a khosam ogin khat in, Pakai lampi semtoh un lang, alamlen semjang san koi un. Damkam jouse kidipcham a, mol le lhang jouse kilaicham ding, lamkon jouse kisujang a, aboh laise jong kisunam ding ahi. Chuteng le tahsa mihing jousen Pathen huhhingna amudoh cheh diu ahi akiti. Ahenga baptize chang dia hung ho jah a chun John in, Vo golsi son ho, ahung lhung ding lunghanna jamdohna ding thu namop u chu koi ham? Nachonset lung nakhel u photchetnan nachonnauvin phong un. Abraham chilhah kihina chu tin kisong hih un. Ajeh chu Pathen in hiche song ho hi alah a, Abraham chilhah a asemdoh thei ahi. Thingphung bul tina heicha kiphutsoh ahitan, aga phalou thingphung jouse kiphuhlhuh a, meilhum sunga kilehlut soh ding ahi, ati. Mipin John chu adongun, achutile ipi kabol diu hitam, atiuleh, aman ajah uva, Sangkhol chol ni neiyen aneilou hop hen, anneh neiyen jong chutiman bol hen, ati. Kaidong ho geiyin ahenga baptize chang din ahungun ajah a, Houhil, iti kachon diu ham, tia adoh uleh, John in ajah uva, Nakiteppeh kalval un lah dauvin, ati. Sepai hon jong, Iti kachon diu ham, tin adongun, aman ajah uva, Sum hihen ipi hijongle, alam louvin koima ima lahpeh dauvin, nasandoh jat jat in lunglhai uvin, ati. Mipin alungthim uva John akat jing u Messiah hithei a agel laitah un, John in adonbut in ajah uva, Ken twiya baptize kachansah bou nahiuvin, kei sanga hatjo khat ahunge, kei hi akeng chutkhao sutlham dia kilom jong kahipoi. Aman Lhagao Theng le meikouva baptize nachansah diu ahi. Akhutna changjapna achoiyin, phola changjap ngimsel intin, chuteng achangtah ho changsal a akhumtup ding, asichengse vang mittheilou meilhum sunga agovam ding ahitai, ati. Tun nangho hin twiphung muna keh thingphung ana in goppi neilou, aphatcha aga, phatah aga jing. Aphatcha aga hin thingphung tobang nahitauvin. Aphatcha aga hin thingphung, keima tahsana ka-ang hin bel kachate nahitauve, kipah uvin. Hiche thingphung chu ahitin, agu, adu agop pon. Hiche thingphung chu aga apha in ahoi lheh e. Ijeh inem itile akehna mun chu ahi ding lai mun tah a keh. Hiche twi toh kijopmatna mun phalai tah a keh ahi jeh chun aga jong apha lheh in ahoi lheh jenge. Hiche ga phatah chu keiman aphatcha kalo khom ding ahi. Tun nangho atahsan ho dinga kahoupina Galatia 6. Nasim lhah u ngai e. Atahsan ho ding. Sopite, mi khat toh suhkhel nei, athemmona kimandoh aum jongle, lhagao mi nanghon lhagaova nunnema nasemphat diu dol ahi. Kivephan, khat le khat pohgi kipoh un, chutichun Christa danthu nit chamkim soh un. Khat toh ikhat khatna kigela atahbeh a la imacha hilou chu, ama le ama jeng jong kijoulhep ahibouve. Min ama ama natoh cheh kikholtoh hen. Anatoh chu aphatna le midang titah louva ama le ama jeng jong kipahcha a kichoi-an thei ahi. Ajeh chu mitinin ama ama pohgih cheh akipoh ding ahibouve. Thua kihila mi chun ahilpa chu thilpha chengse chankhompi hen. Nangho kilhemchavei hih un, Pathen chu nelpeh dan ahipoi, ajeh chu mihem in atutu a at ding ahi. Ijeh inem itile, tahsa dola tupan tahsa phea kona kemmang thei ga alo ding, lhagao dola tupan jong lhagaova tonsot hinna alo ding ahi. Thupha bolna lama chimtih neipou hite, ilhahdah lou ule aphatcha tohga ilo diu ahi. Hijeh chun hungun aphat gomkom inei dungjuiyun, mitin chunga thilpha bol u hitin, ahideh in eima insung mi atahsan ho chunga ha bol cheh u hite. Veuvin, keiman kakhut tah in naheng uva lekha jemkhou tah in kahin sune. Tahsa vethoisah ding go chengsen, cheptansah ding nagot ham u chu imacha ding ahipon, Christa thingpel jala thoh hesohna apeldohna diuva abol u ahibouve. Cheptan mong hon jong danthu anit pouve. Chepna tansah nomnau chu tahsa a hiche melchihna naneisah jeh uva chu hoitho nom ahiuve. Ken vang i Pakaiu Jesu Christa thingpel tilou thildang ima song hih inge. Ajeh chu hichea chu vannoi kei dinga, keima vannoi dinga kikhetbeh kahitai. Ajeh chu cheptan le tan louvin koima ima asochompoi. Thilsem thah hiding bou chu akhoh ahi. Hiche dan mang jong, dan mang jouse Pathen Israel te chunga chamna le hepina um hen. Tukal vang koiman eisulunggim tahih hen. Ajeh chu kati chunga hi Jesu melchihna pulea kahitai. I Pakaiu Jesu Christa lungset chun nalhagao u umpi hen, sopite. Amen. Tun nangho nabonchauvin ka angsunga ding uvin. Ding uvin lang. Nangho khat le khat kikoito uvin. Ajeh chu nakikoitona mun chat uva chu kavantil ho jong pang ahi. Oh. Ngailutna neitah in nangho khat le khat kikoito uvin lang. Hiche nakingailutnau muna chu kavantil ho jong apang e. Tuchun vanmite kipah uvin. Vanmiten jong nakipapi uvin. Ven, vanmite vetnom pen nahitauve. Veuvin. Khat le khat hitia ngailutna a kilungto tah a nadin khom u hi, napau keima kipana pen jong ahi. Hiche ngailutna a nakipanau tuni hi ngailutna a nakikoinau le ngailutna a namna mun jouse uva keima jong kaum jinge. Tunin laiya kadokhang chunga touho bou hipon. Lungthim giltah le keima ngaitah a Keima khohsah a kathu ngai ho jouse. Mun tina naumna mun cheh uva hiche thilbol ho jouse jong keiman kana umpi uve. Ajeh chun chulai muna um ho jouse jong, dokhang chunga um ho jouse jong kei dingin mun khat ahi bouve. Ajeh chu mun tin hi kei dinga khat ahi bouve. Hitabanga ngailutna, keima angsunga ngailutna kikoi a kadeilhen nam mi koima aumpon. Keima angsunga ngailutna kikoi toh a kadeilhen nam mite nahiuve. Van miten jong akipapi uvin, nahin vet nom uve. Hiche ngailutna suhlanna dinga hi, hingjing hatchungnung Pathen in hitabang tohgon anei a avil u hi o atiuve. Vanchung mun noma lhatsaten la sa uve. Ajeh chu amahon la asa pan tauve. Nachung uva thil lhung ho akipapi uvin la asa pan tauve. Tun nahon jong nasahpi lou diu ham? Sa uvin. Sa un. Sa uvin, sa uvin. Ajeh chu van miten asa tauve, nahon jong sa uvin. Sa uvin, sa uvin. Pathen vahchoina la nasa khom ute, lunggil tah in. Chung van mun noma khun lhatsaten la sa. Nangho, khat le khat kitu tu in lang. Ngailutna kitu tu in lang. Pathen vahchoina sa uvin. Khat le khat kikoi uvin. Ngailutnan kikoi uvin. Ajeh chu nakikoi nauva ngailutna umna chan a keima kaum e. Changseh lou nei pouve, van mite jong nakipapi uve. Nahin koi uve. Nahin jaopi uve. Kangailut kadeidan, kanam deidan kachate nahi jeh uvin. Vantil ho jong nahin ngailu uvin nahin koi uve. Mitha turin, lungding kei chan keima thuhil ngaikhom dingin ana tou tauvin. Nangho vang kadeidan kachate maimai nahi pouvin. Tunin nangailut nau Kangailut nau, nangho a kona ngailutna neimusah jeh uvin. Van muna jong kagou lou ding, ngailutna kachate nahi tauve. Veuvin. Nangho vang, nangho vang nakichol tauvin, van miten vang kichol louvin asei jing uve. Hinla nangho kipah uvin. Ajeh chu phat khat teng le, hitabanga van mite banga hung kichol louva keima neivahchoi phat hung um ding ahi. Nahon nakilhendoh u, lhacha nakilhendoh u. Atahsan lou na khat in, lungkisin kahinga, ngaidam thumin, taona hin bangin. Pakai, chuni teng le, nagam ni teng le, kei jong nei teimil hih in. Kei jong nei sumil hih in. Tin kisih in kang sunga taona hung pung e. Ahin keiman kadonbut in. Keiman ama kadonbut in. Koi hile akisih a chu keiman kangaidam sah e. Lungkisih a tahsan a kakou in vel chan chu Keima nangho lah a banga khat na kasim tha ahitai. Ahin nangho vang mi hampha nei ve. Nangho mi hampha nei ve. Ajeh chu atahsan lou hon hiche nikho phat bou chu kinel tah a ngah u hi. Nangho vang tun jong hiche kipana chu nachang tauve. Hiche nikho a kipana hinpi chu tun jong nadon tauve. Ahin tua kisih a tahsan lou ho dingin vang. Atahsan lou ho ding vang hiche kinepna chu amaho dinga mol pan tai. Ajeh chu, hiche chu kei a kon bou hin, hiche tampi bou chu keima kahi. Amahon cross a eiphatdohna bou chu keiho dinga dimset ahi, kangaipoi ati ve. Nahon ngaipha uvin, koi le hiche cross a kinel chan chun tunia keiman kavilna jong atahsan ngai ding. Ajeh chu hiche cross kinepna chu lhagao a hin ding ngaichatna ahi bouvin. Koi le hiche cross ngaisang chan a cross a kingai chan chun tuni lhagao a kavilna, lhagao hinna dinga kavilnau hi atahsan ngai e. Ajeh chu hiche cross a kathatdoh chu natahsa u ahipon. Hiche cross a kathatdoh chu thil dang ahipon, nahinnau jong ahipon, nalhagao ahi bouve. Cross a ngailutna a, nalhagao u pang lhatdoh ahi bouve. Koi le hiche cross a lhatdohna, kinepna nei a chun, tahsanna nei a chun, hiche lhagao a ngailutna kahung vilna hi atahsan, akisan angai e. Ajeh chu keiman cross a gal kana jo hi. Hiche cross a gal kajo chu lhagao a nahinna diu ahi. Hiche lhagao a kahin vilna ding kon nakisan lou le, hiche cross a kalhatdohna chu Tahsa cross a, na lhagao hung lhatdohna. Hiche toh tunia lhagao a ngailutna kahung vil nau chu akijopna angai. Ajeh chu cross a nahung lhatdoh jong keima kahi. Tunia lhagao a nahung vil jong keima kahi bou e. Hiche kijopna lou chun hoilang ajotna, hoilang asuhchom ding ham? Ajeh chu keima kahi bou e. Cross a nahung lhatdoh u. Tahsa cross a nahung lhatdoh u. Napau keima kahi. Tunia ngailutna lhagao a nahung vil u jong napau keima kahi. Tun kamin ansepa. Kalhachapa, lhagao meiti dinga kangansepa, kalhachapa, tun kahenga hin sol uvin. Keima nachunga kangansena. Moses keiman kamite Canaan gam puilut dinga kalhandoh a keiman kanganse ahi. Tun aman hiche gamtep kalo thei lou ding keiman kahet phat in, kasopa Joshua koma kakoi bangin, tunin ama koma hiche lhagao mei a kona lhagao mei a galkaina le galjona chu Moses in Joshua koma akoi bangin, hiche kut kei a konin keiman Joshua kangansah tobang keiman kangansah ding ahi. Lhagao mei atina, lhagao a galjou dinga keiman, lhagao a gamtep lo dinga keiman ama koma kangansah Moses, Moses in Joshua koma akoi tobanga, keiman tuni hiche koma konin Joshua kangansah tobanga, Moses in Joshua koma akoi tobanga, keiman kakoisah ahitai. Mi hampha nei ve. Na lungsunga cheng chu koi ham nang nakihet tauve. Hijeh chun hiche vannoi mun themlheh a hing ho le lungput nabu tapouvin. Na lungsunga kipah theina hiche lungthim chu koi a kon ham? David in kipah a keima eivahchoi theina koi a hung kon ham? David in, keima lhagao a kona kipana anei jing keima eivahchoi thei in. Hiche bang chu nahon jong tunin, nalungthim uva kona keima kipana nanei tah jeh uvin, kipah tah in keima eivahchoi thei tauve. O, najah ho le keima neivahchoi nau o ho hi, nangho mihem lungput a o kajah lhon tan. Kei a kona, lhagao a kipana nanei u kachang kajah tam tah jeh in kakipah e. Veuvin. Vannoi leiset a hol uvin. Hitabanga kipana nikho le kipa lungchang nei a koi a um am? Vannoi leiset a um ponte. David in kei a kona lungchang kipana nei a, lungchang tah a keima eivahchoi thei bangin, tunin nahon jong keima neivahchoi thei tauvin, hiche kipana vahchoina hi hoiya leiset chunga mun chom a um pouvin atin. Hiche kei a kona hi. Ei, nangho kipah uve. Nangho hamphatna hi vannoi mite namu pouve. Koima chan namu pouve. Ahin, na pau keima kamu in. Nangho chunga hiche kipana neivahchoi thei nau, kei a kon kipana nanei thei tah jeh uvin, nachung uva kalung alhai tange jin. Hijeh chun David chunga phattheina kakoi a, Solomon chunga achuh bangin, natu nachateu akhang akhang khang som khang som geiya, hiche phattheina chu kakoipeh ding ahive. Kathupeh banga nachon uva, kathupeh nanit chan uva, keiman namelmateu jong nagal in sem pouving kati, nasoh uva kasem doh ding ahi. Natu nachateu khanga nakhanggui in hin jui uvin tin, natu nachateu in keima hin julung thei uvin tin, chuteng le keiman phatthei kaboh uva, kadopsang diu, nagalmiteu guh hi kama, vannoi mite hetthei a katun a, nasoh uva kakoi diu ahi bouve. Tuni kathupeh nanit jal uvin nahon ana ngaipha uvin. Atahsan lou hon jong, atahsan hon jong ana ngaipha uvin. Athupina ni jal uva, nangho gal nei lai, gal neilou banga kakoi nahiuve. Veuvin, kamilhen, kami Israel te chunga keiman kaloupina kakoi thei le, kakoi thei naipoi. Achunga gal keiman kahetpi nan. Jona dingin keiman kasahpeh naipon. Alam dingin keima kapang naipon. Ajeh chu tunin, amaho chunga kaloupina nakoi leng, tunia nachan ahi, nangho chunga chu pon tin. Kami Israel te chunga kaloupina kakoi ding, koi louvin nangho chung jong kachuhsah tan. Hijeh a chu, sahi lungput bangpu a, thisan banga lungkam ding, nahinkho kahuhdoh peh uva, gal nentah, nagal u jong gal neilou banga tunia kakoipeh nahi tauve. Hiche kaloupina hi, kami Israel te chunga nachuhsah leng hiche sanga loupi joh a gal abol uva, hiche sanga nakidang atoh toh joh diu ahi. Hinlah tunin nangho chunga kachuhsah tan. Sahi lungput bangpu a, thisan a lungkam sah ding nagal Kavantil Michael kangahsah uvin. Amaho chat theilou bangin kakoi in. Thisan a lungkam ding te gal neilou bangin kakoi uvin. Tunin kangailut, ka-o jana nanei tauve. Veuvin tunin, nangho atahsan lou ho dingin ana ngaipha uve. Chulai a keima eikivahchaina le, ka lhagao mei tina ka thupina, hiche muna hi, khonggin, dahgin, ogin, kisa lou hile, nangho nam mite chunga thil dang gin ding ahi. Hiche gin chu thal gin keu pote, nasumang thei diu, thaneina ogin jong kija ding ahi. Ahin tunin hiche kagin tapon. Ajeh chu chulai a khong agin tan. Hiche lai a keima kivahchaina o kisa tan. Hiche lai a keima lamdang dahgin akiteh tan. Hijeh chun keiman hiche gin ho joh chu kaginsah tan. Thal gin ding ho le, nathina theu hin, agentheina ho kagensah tapon. Ajeh chu, keima kivahchaina, kagin le kong gin ho, kathupeh banga, Lhagao Tui kitina, agin laisetin, thil dang ho keiman ginsah pong kati. Ajeh chu hiche nahon nang kadan jeh pon. Keima hi tahsan. Keima thupeh banga nachon uva, hilai muna keima eitahsan a, kathupeh joiya, dohkang a tou a, taona neiti koma, keima eivahchoi khom ho, jana u, hiche thil gin dang ho chu, ging lou joh ahiuve. Atahsan lou a nang ngaipha uvin. Nangho chihna le, nangho hetna le, nangho chihna in, amaho kiuseh bou tao thei ham nati uve. Amaho kiuseh bou taona hi ding ham tin nasei uve. Veuvin. Keiman kakouna o jalou hiuvin lang. Chulai kong gin le da gin le keima kivahchoina gin hi ging lou hile. Nanampi uvin taona mangin keima eikou jong leu chun. Hiche thil gin chun nadaldoh chom pouvinte. Ahin tunin keima thupeh le keima thusah banga. Chon ho, nangho kachate jeh a bou. Thal gin le thina thei gin dang ho sanga keima eikivahchaina le khong le da gin ho joh jana nanei u ahitai. Keima ogin jana nanei u ahitai. Hijeh chun veuvin. Jericho chu hiche thil gin le pengkul ho gin jeh a chu chim ahipon. Hiche thil gin le hiche thil kitum le khong le da ho gin jeh a chu chim ahi. Pon, keima thupeh nit jeh a joh chim ahi. Gal thu le, thal thu le, thina thei thu ho. Najah lou nau hi, nangho hetna le chihna le boltheina vang ahipon. Hiche laiya keima thupeh nanit jiu joh ahibouve. Hijeh chun gal le tol thu le thal gin thu naja tapouvin. Kathupeh nanit jal un keima ojahna nanei tauve. Hiche Jericho kulpi chu ami tam le, ami hao le, akhong le dah le, thil ogin jeh le, hiche mun sagi a vel jeh uva chim ahipon, keima thupeh banga jui dinga ajui uva, kathupeh banga akisahna uva kona chu chim ahitai. Tunin nangho kipah uvin. Nangho kipah uvin. Kathupeh banga chon le nit ho chunga, kathupeh banga chon ho chunga kakipah e tia keiman vannoi kapeh thua jong kapeh bangin, kathupeh nanitna uva kona, hiche lai mun thildang ginja louva, keima ojahna nanei u ahitai. Keima thupeh le keima lungdei a chon ho chu keiman, keima kachate ahi tia kamin vo banga, Kathupeh banga nit le chon ho kachate hiding ahi tia vannoi kapeh kathua kisun banga, kathupeh banga chon kachate kanam deilhen nahitah jeh uvin kipah uvin. Ajeh chu kaban goulo ding kachate jong nahitauve. Veuvin. Nangho lungmonna le kipana keiman kamutan. Nachung uva keima kalung alheitan. Kalung lheiseh bou hilouvin kalung adamtan. Ajeh chu nangho a kipana lhagao keia um chu kamu phatnin keima kalung alheitan. Nangho a um, keia kipana kamutan, tunin vanmite toh lungna changtah a, lungtheng tah a keima neivahchoi lai u chun, nachung uva kavantil Gabriel in phattheina ahomin, lungtheng tah le lungna changtah a keima eivahchoi ho chunga, David chunga phattheina, Solomon chunga chu bangin, hiche phattheina chu nachung uva achu in, natu nacha khang uva hiche phattheina chun akhang akhang a, natu nacha khang uva hiche phattheina chun najui diu ahitai. Nangho lunglhem hih uvin lang, lungthoi hih uvin. Hatchungnung na Pathen u kahin. Alpha le Omega, abul le aleh kahin. Keiman nadinpi jing diu kahin. Naumpi jing uving ting. Kakhut jet lam ban tha in nakaihoi jing uving kating. Nasuhat jing uving kating. Nangho nadinpi jing uving kate. Ajeh chu keima kitepna khatcha thon pontin. Ajeh chu nachung uva keima kalung alhai tan. Nachung uva kathupeh ho le keiman kasei ho jong kikhel pontin. Keima hingjing Hatchungnung Pathen khat seh bou kahin. Chea chun kathupeh le kasei ho jong nungchon pong kating. Ajeh chu keima kikhel ti neilou, atonsotna hi jingjing na Pathen u kahi. Tunia kahoupi nau achang jong khel pong kating. Najah u o, hiche thuchang ho jong keiman khel pong kating. Ajeh chu, hiche thuchang ho hi ahung lhun kahsea keiman khel pong kating. Ajeh chu hiche lhung louvin keiman khel taleng ipi aumlo um ding ham? Ajeh chu keiman kathupeh chu alhun tengle kakhel ding bou ahi. Hiche kah chun keiman naumpi jing uving kating. Hiche thu hettohsah dinga kahin sol kavantil Gabriel jong tang pontin. Michael vantil in nagamsung uva achemjam a nahonbit u jong tang pontin. Nagalmite uvin nalungdon nau le khoisat nau le nakichat nau jong bei ponte. Ajeh chu keima hingjing Hatchungnung Pathen kiti hi ijakai chunga thunei le thanei kahin. Keia kon lou imacha aumpon. Keiman kasem lou chu imacha sem ahipon. Keiman kabol lou le imacha thil dang a kikhel ding jong aumpoi. Nachung uva hiche thanei thil kakoi ho hi atonsotna kakoi jing ding ahi. Lunghem hih uvin. Tunin jong nachung uva gou le dai in kasuboi pouvin. Namelmateu chunga vang, chuphat le nikho kipel chana jong hiche lungdonna le khoisatnau kho beilou ding ahi. Keima hingjing Hatchungnung Pathen kahin, kathutep chon pong kate. Khel jong kikhel pontin. Ajeh chu keima atonsotna hingjing Hatchungnung na Pathen u kahi. Chuchu keiman kaseisa hilou ham? Nagalmiteu le nagal ding jeh uvin, lungkham hih uvin, kisuboi hih uvin. Tun nangho atahsan ho, nalunghem tapouvin, nalungkham tapouve. Ajeh chu nangho kisonna hi thil dang, leng le lal ho le thanei dang hoa kisong nahi tapouvin. Hatchungnung na Pathen u keiya kisong nahi tah jeh uvin. Nalunghem tapouve. Ajeh chu keiman kachate, nangho kangailun, kathupeh banga nachon teng ule, nangho dingin hiche vannoi hi neo kasan. Hijeh chun, kathupeh banga chona, kathupeh nit ho dingin hiche leiset hi neo kasan. Kathupeh banga chon ho kachate dingin, van gou lo ding le van mun nangho dinga kagontoh chang dinga kadeilhen kachate nahi tauve. Namelmate jeh uvin lungling lau hih uvin, lunghimo hih uvin. Ajeh chu amaho keipi bakai maiya jucha kicha kithingthing tabang bep ahi tauve. Amaho iti kithin da ding ham? A Pathen teu bon akichatna akithin thei a le, amaho chu akihotsa, akithingsa hi bouve. Bel ding neilouvin, avah avai gam uvin, amaho le amaho kioimo tonan, khoisatna nadim tauve. Tun veuvin, abel diu Pathen hoiya um hitam? Tun veuvin, apanpi diu Pathen hoiya um hitam? Amaho dingin abel diu a Pathen u amu jou tapouvin. Ajeh chu alaiya a Pathen u akiphongin atiuvin, akichauvin amanggam tauve. Amaho akichauvin akithing uvin, ahou u Pathen u holmo tauve. Nangho vang kangailut kachate, lhagaovin kavil uvin ka-opkhum uvin, aniseh in kavil uvin, kangailutna kaumpi jing uve. Hiche chu nakikheh nau hilou ham? Namdangte, namdangte a Pathen uvin kichatna neiyin, akithingin, akiselmangin, aholmo thei uvin, nangho hingjing na Pathen u keiman ka-opkhum jing uvin, kadalha pouvin, ngailutna kavil jing uvin, ka-o naja jing uve. Ajeh chu keima hi hingjing hatchungnung na Pathen u, Alpha le Omega, thilsem jouse sema ijakai chunga thanei na Pathen u kahi bouve. Keiman naumpi jing uving tin nadalha pouvinge. Kangailut kachate, nachung uva ngailutna le lungmonna chamkimin nachung uva tonsot in um jing tahen. Kalhagaova ngailutna kahung vil kitna ding hettohsah din Gabriel hin sol kit nange. Keima che tange.